Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Mbia bana sana umwanche murigeli abegetaseni Ndizi TV nebiro bindi nandito kwalingania asomorobele wense yo woncherelia kertrabe to kumurikira litkulelera iguru yo buya bwebyombe kertrabe to gusangana babwatani kurwa sekyombe kelia bototo lirumasi bio abara bagotumanya sebachakirite na gwikira bono iga asiba beire bagwika kondo mwanche murento batokora matukama iga bwangoiga asiba bagochengera obokoreri bwa basegika kimyaka 5 akondeli tkulelera se studio mbachikoba bagoto erera asobwagale mbere bibiri babeire bagwikira nego mwanchi mulengo kwaligani bene elinda tabato gusanga asobwamo gochaka bonega goika omwele nabakandi gotobota sinsemo chichi mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net kwa sanga na intu gwetrasi namba yesimu ya 0792192834 otomanye asokobwatia omuroberi kurulitire ne Frida Kerubot yangwaligani bene elinda tabato gusanga asobwamo tyangirili bageliga kovaligani ase studio batomanye na kibakorukwa angai bakorukwa bagateba nga ladies first atrachakero musubati aratomanye ngakya korukwa mbia muno Ndizi TV to ikirere studio gaiga ngo bakwani ngambia muno nande twabere to kunyara gwika gaiga kurubototo ABCD to ikire gaiga studio como manya ayale to genderete ayale to gweterese byombe byeito mina ligereta nyora bokonya samarieta nangina sinyanchama kurubototo bi diruma. Aha, karibu sana. Asante sana sogo ikirana ase studio elinde gosemia omwanchi omurigerera tatemina na kyokorwa. Nchi yeta Pastor Joseph Ndi Matara. Na enkanaria raganga. Ototo bi diruma. Ekine kiombe gitu nakio tuachire agaiga kera muistundi na twarukorshereke emyaka 5 gese togechaka ona twarora ya tiga tuje tunyuria bamintu togendere busio. Okay. Karibu sana na ya se studio bende tosange no mwanchi murigelia akora chakira na ayo musubati otoereserenga obuya bwoko ba ase byombe mboro byobo. Obuya bwito bwakobese byombe twaligirereti tokararo butaka bwito mbure Kenya bonene tokaba togochamo mine kiombe keriruma bisio bototo tokaba tokorengera lingantole tochamo ligere tonyale gosukyo bugima bwa gochimoto togachakira nane mina twachakirete chibesa twaligeti togachamo togateba tobeke tokagora chia maliringa kelinchale koba chibwate obwagarane na batu abete togokore gikwirinde konyora chibesa tugasangirikira mu member akarusiringi 500 tukagorema tukagura nebirugo kera baminto basireri gumbare mechi tari kwenyara twaba tugokoire emeli ororo twaba tukubwaterana no bokongubori tubaika abaminto baliange tigere banyara na barabu kweya omoyo nga mbali batabwati kende bono igekere twasukete kurwabu tugacha tukaba tukure machinchugu tukaba tukure marabuoni twaba twaonia marabuoni ali twakonya na bali baminto ngoenda twalingo muchia sabantu bali baminto batabwati chintakana emeuko twaba tukubakonya nabo twale ko ire sabuni twaira obwanga twabakonya na barabu baiguko bamba barare mono batari konyara korengereri naki na barabumba mbabwati bono ge twachicha rero gaige studio kotebya abantu baito baba amo nebyombe muntu omuto konyara gokora kende
Okay, biya sana omwanchi murigereria ni otogendete gusangana babwatani korwa ase ekiombe gyabo totoliruma bagendete gotoerera iguru y'obuya bw'ebyombe kero musibate berega gotoeresera ng'a kiabete gakwenyora ase ekiombe kyo korinde pastor antumete ng'a ebyombe bingo konyaranga n'abasubati barororo ate maitia enkikeri kiagosegetete okabako goso ase ekiombe inarochi ogocha kwamo kwabangina nkubwato buyagete kamanya korengereria aya abangina abambaikange naje nabakonyora okuragira kuruguru asibali ekegere kintu kibachakiri negente kiyakirige gokonyonde bwense ekagera rende naje ngataba yati gamba bwatisie nabagaka bandi babiri batatu higa tasoi megosi ntoba tubeke esi bakorene rwake twabashauri yake hasi bakogenda gukia twabatugikake twasuka gukibuzi ekagera bono tubaswaime kiyagera nekana kitego swaime kanyora nande baburirema bahurire birugo mugondo gaiga nkogenda tuli kanyora nande mugondo uri kani ukulima kubwate nyencho mono ukulima nkogera kuri kwa mente myaka yina masweso gokora mino musonga goteba nainde gotara kyake sibakogenda gukina onye gotara nainde kwanyo nanda mashuri babwate namaya ekagera bone kiumbe kikyabo totobi gekaba ne kiumbe gitabwate bugisatu imo gitibi abantu kurukinse mu cyonsi kaje konyora abande mbarwete nonye kurugaiga nyamataro bagaji cyaro abande barwete kuri batieko abantu barwete kinse mu cyonsi nonye kuri musocho no bari se kiumbeke bono gigasanya abantu bagaji cyamo bono go cyamo ko tukanyononya bagambi baitu batubwatisiri ekera baro rubu yambokorateki mbore bo cyagai bono bagambi abatoire chinguru bagere twasukira kyake ona igasitwa ikire sebo chinsi yagankole matule twachakire no nchinchuwe chingo tokonya kiri mono ono na kiro cyekero twakinyorire turi kweba abantu ababande batari kwinyara kera gari ntubwate birema tubwate meuko nande ntubwate no nyabande bari batari kurwasi bari no bayikaranse gari yuka ona ndege nteki ya sekiombe kekero twakire itoko tangani nyasaye bosyo twarakora amasabo amasaba ekere twabakoreire nyasaye nero manya gutubwatisia twasuka nonye sitogusuka gucha ono nakiki agirite ngabua ngarura yayo buya kibore gukia nabangina abantu so iriga ono ande ko mine ne kanisa ono mina tokogenda gukiari nenkiri nero ngo ikande gari naranyerwa nata bayaye gento tukuratanga ni nyasaye bosyo ebintu bimanye kwiguka ono bagambye babasi ituga igabonsi ndoki ba mochiri kubiko koboko kwabo no mutwe bwo gucyaro ona kiki ngotabara yaye kiombe keneki yesi piyoye ya letiro bugare yani ya soire kugare ya busi kiyagira kirumuntu na igetegaria ekina kinare kurigirira monongo tabaya y'abantu abamintu egente kenene kiria bare gotokonya onye no bokonye kero muntu mina simba no mugabano itumu ya sana na ndo irwito gutara kire nyumba kenenene alafu na nguki kurigi no mu MC witu nere na barabu nabantu bararamo na into bono naraga kararo bono mugambi yitu bono toko yo mushime yitu yonde kibagende nere sabantu bari tari komocha nigo konyoro ko bukwa ina koroko ngokora kuki nguika kuregari bono seigo abantu abandochi chinkwana cyanya komocha nje itana sabantu bari ekiyagerekero bago konyegari gwake nari gutegena ona kindo kireta abantu bonzi n'abantu abaya iro kumushimyo kibagendi mu musondo twamo begete Maria lakini harori utakiro gokonga no nyagucyari busyo ngo igotore minago kwana aroremete no kore migogo te gucyakira nyumba bona mina tumoremete tukamwachinguru kuru nyumba ga nabaturo cygucyariya mbiyagoki bona onye na inte tukurira gukimutinyu nanoyo ndukabwata karambe kandi getandwe kiyera abantu abatari kwinyara babira bange mu cyangore tukugutwara umutinyu nanega nabarabuna ande bajite batubikira koboko umwishimiyo itobini otari tu umenyete nkana hando isoge twanjita abantu hando wisoki hando urese kiombekyo
nararo nero ogenda muisunde nararo nere tari mubi nere no ari se kiumbe kyu oyo kabiro bugikoyonde rero mushimi omuya sana no tuli ne baragugali abashimo nabange bale mali baso ire se kiumbe kyu nabantu bonsi ne bali tuli na baragwalia etutagete batomente chinguru itoji wikaransu mutinyu nane go changire hemeyo bairwe iro kabona umuntu tugwatengeka uri tokoro kabona ugwate gushi nsimba ono na intukuru mine kiumbe kiki tutwa mwete chukura chinyingi nande tumwanjete asali yako tokorera tigaswes gocha sitole hato mutinyo nane nera so yokoboko kwa mina so etirinya sa musesenie ekeraga igatoko musabira nyasanya sa nera sidi ko museseni mono naliye kyombe kikira twali chinguru ekera ntotikete bantu bande ndisi tibinero tokonyata bayaya nera yagerete bujitwa rekanirake etwali ngo musunteme lakini burabu bwabeire usi yairo mugushionde bwensi onyorire nande tali ugusi ndateba sense ngima ekera mina kwenye bwati simutanda ngoraigo ngonyo nense ngima abantu bakonye tegera ne bwatu buya no bwansi bwo gosemya abantu kabisa banyare go tosemye butambi nande batwege nteki nabo tokogenda nainde busi yetu muri kwikira tutete kwira na mageto tutete togenda busi tuli timu yemo biya sana ekero musibati totebingo ngakikwa korto kamanye kiumbe kigegia bototo ngakigwa korto gasororo ikiumbe kigia bototo twachete mina bangi na mama mboga tugateba nitiga to ichamo no mongi na mama mboga tuchakira obunyanyo togere tusuke moto ngaroro bujamba rororo ndoko bantu tweka tiga tosoina bagakabaiga na bangi na bali abagotulende unde naro konguseka karorire murubwamo goisaransa gokora na ubunjugo mukimule ekero moko genda asimuru ubunge bona bakarora ngambuya tubaye chiche bato sport tobamo nande ngo tebi mino egabana yitos musikeri chati mumaimonyonka mintu amwanjete tokamosuki akagende obo seneta kaki tigato inyure minaraganga ntore magega sana nkwebu tore mine byombe ne binge birere Chester ziraganga bono nduri konyora ntundo gotoinyora arato eno musade kora rugu ndwanya konyora ondo gotoso yokoboko etwachirere studio and TV tigere kwana mangana ito batoigwe nabarai baito batokonye nintukururaganga batoe support tonyore into togochira nonye ne chiro twagora nonye getungu eke nonye nyanya nintu tweigurende na ntore buyasa nabande karugendo nabokora tumanyanga kwesoso ase kiombe project kichiri mwabere mo gwekerani ke twasoete project tukaba tokoena na me round twabe galende chibesa ochiro omuntu oranyare 50 twabegete tukaba tokoba abantu 2020 twasangirire kire twanyorire 20 echi twasangirire twa omuntu oyomo ogenda oretera nono bunyanya nande togwike wikende nande twasangirire nande twaoyonde nande oretera nonye nkende bono re tugacha tukarora yaya tigato so ebintu ebitokore togende mugundu tureme mina marabuoni kuri matwaringi akini gochakire myaka yebere amarabuoni abeira ebotaresa twere etaringija akera tu kera kibese kiri twakirusiti garia cy'injugu twanatange keye muna bintu gabo lakini tukakirushia ro cy'injugu icyo kigatwa kecheki sana kurwari stwarenge ndwarusiti yange 30,000 ase cy'injugu icyo ono kero nando muradio nditwachito tukamenta kwa maraboni tukachenja maraboni ya naro na cheta gatwa kecheki ona mina gatwa kecheki tukamenta ibirugo ase birugo tumentete nande tugatukurigira yayo bisi na kitoko nyekora tigatonyero sinerebe biya one kero tukugaba kibesiki nturi kweba bali batari kwinyara itoko kigabake twarigiria abantu mbararo bagwene tukubatarira turabaere dino nyenke alafu na into tutigare nanke kiritoko gendi mu radio yoito bono mu radio yo ndo cyo cyakire ko musabantu
nonye byombe biri binde byararete nanyo bari bayatananete bachakire kuira na guchije bagotaba yayo muradi uyo kiombe kineki yakire nduche ngo konyakira abantu bari batari kunyara ngo konyakire nonye umuntu uri ukwamete nabo mo kumotare mwaro na nyarebe rero nakyo tagachetiga bono ngata kora yayo kiombe ki ase miradi iri twatemire ko bwati yake mono guchibosige gatwatagete tonyore bintu mina chombe chombe chitware ko chinyora ngo chigotokonya chiaringi iri ekera chinsi yagantu bwati chisaine ono tuchake ko twaro muradi wa mabere ekera chiri tubwati ne chinke ono tware konya chomba ngi sato igatomenza sichiria ono muradi tware kogendera ma tukomake twigure no igento kinga mine ndiri nero echake gokonya abantaba guchibusiabo bino muradi torengere tuguchibusia na inde gento kiguchigotokonya guchibusikira ntubwata abana abambina bono bakogenda chi university na abandi bakogenda chi college nabo tukubarigiri na kitoko bakonya ikira ntuti ni nsema yemo itukuri chinsemo cyonsi no buyekera twa ikaransire abatuko gamba nabagambye babaitu twakobe propose yegujisa bagambye bali bati goto yigo batu bwata na bari bukoboko ona kiki ndo kirete bona tugutare timu yemo nabo turase ko ba tugusuka gukibusyo ona abantu mbararo na bari bwago cyabeiba kuja abantu mutali bonsi bagocha babera gukiyali ugusirenkera nako kumanyenkera akyo gutogota bali bamintu bandi basirete tiga bachi cyange asituri bachi kibali gigendo kiritogo kora tobe team ili toyigure gusiye tete nako genda busyo tutabegeti asegete na keke sepio yimugeti abantu kinsemo cyonsi temugeti nsema ye mugeti kinsemo cyonsi oligere kuri busongo gane bwate kuri ali musutu kirase ne bwate bona nige kumukia abantu bonsi nuko cyamo nge tunanyori na semi nanyori semi gete umuntu ekera kuruare no yare nigo konyara asabwa kogenda nekero no nyimurase mugukana ati tutagiti no nyokonyara no nyimuguria igo magendo moko nyanyora umuntu uri agocha negento onyo chichaye nkwa bwate no nye pigi nkwa ruara mambi nero go kwemuke kucyenya gitari bona kiki twanyori ro niga gocha negento nandi mwanyora igento kiriki abasukiri asigete mwasukire nandi mwakira atambi bona mahitaji yetu kuchibosia ntorangere tibinti bingi biri tubone tugukora tware gusabaga kyonye ndi twanja twaye gukibeza gete mina kwa igumo nago kwana tomen tualia twimukimina kiruni eki alafu na kiro kito igure miradi yitu umuntu nyole chinguru suke kurwari sukwaringi tusuke kukibusia ari sebintu biri tugukora ekigara nonye chamaniri yitu tubwata n'umuntu irwete asegasi sana n'umuntu rumwangu tukumutuma ndonsi kwanyora niga gokora nande niga iseine bona ekera kokwana nere namanyite haya gaiga ngukwanira abantu bane n'abantu abane ibare igana nonye bona imaitene saurio gutanyarikana egiyagera taikara igara kini manye tobokene naya ndina ituno nyimina tugukwana igano turamonere ono mina twachichaga igintu tugane timono asa abantu ababamintu abayishimiwa ababaituga iganka esi aserutu yane kuburanyi nunyi hake lakini murigirisi itu gusiyeye nakekwaga chomina chinse chinde abande niko bako bamu bambuata namu bagenda barete igintu kurwaria yacha kwagaje sowe na into tutegete na inu mugwata namu nonye mugo yake moko genda gukibusiaria mwatorete igintu guchaga igatwage tugikati atwagacha twagache gusiye ito agendere ekera ntubwata bugisa kugaiga gusiye naso moremburi onde bwensi atamere tugucha gusiga iga esa uri omorembe uregeria abaindi bonsi no batamereta abantu bonsi bi batameretega bono gusi naso morembe na entwe CPA yetu nayo morembe bono tutegete CPA cyonsi ekikire gusi tutware gento kirekemo abakubo itu bakoreta na baru bagenda batusabire gento gurwa ariso mushimiwa Ruto batoretere gento gocha na entu twaragire gento iki togende na kerokyo ekiagera umugusi atebete
iyo sokire gukia butakwire na busa na bakwire na kinde keria bwate ko bakogucha nekero gukwire na kero kinigo konyero mungina niga gogete omwana nare niga gogoka ya tata ndo chirero dadi uchire na kintoge lakini chichema gokomasa na bakonya kiro muntu niga gokurigiri akingo teberia abantu abaminta bagambia bayishimiwa mobe timwe yemo motoretere kintu kurwaria ira nanse yenda guchigusia rito rete gintu gucha gusia mwaga chigusie yitu egusie nense yo morembe kurukare no abantu batamiru bonsi bali ndate benchi ibono ntigintu nare gusaba batumente kindi amo chango yitu gukora na chiro chibi chikirega igase account no njise serikali yenene bato ego chagali tokorere emirimo gusie yitu nyiguregende gusio okay abiya sana kiro kurigereria umusbate bi abantu barase byombe wiga mbando kiaba abantu anana balese byombe nabangina bakoma bise byombe abangina nabo barabange bakonyora bagakamba ke bangusigete gochese byonge lakini abangina nabango okonyora nkeri okonyora rinde gwito okorogoke ese ngencho nona abagaka bana barabunkonyora maita abagaka bagukwa moyo bwangu ntu abangina ngo baturi tokoremereri senginja abangina nintu tomaite iguru ya nyumba umugaka agocha kabire gatatu okorora kinde nkiyo nande turi gocha komorora okorora none chikanisa chinyingo ise kogenda okonyora nabangina barabange boneke abagaka abaito kubura tonyore no musaada oyo twairu digera abagaka babaroro omusaada norororo mbali gochikoingusa magega abagocha amona intu togenderere nande ngochigotebia byombe byaitu byonsi Kenya ngima ba byombe nebinge bire Kenya akini byabeire biko bitabiko umusaada onde bwensi ebyombe binga abantu banda babwate paka chisati bigeti chire nyumba akini batari gochikorera kindi bagochikominyoka gochiana gochia bakonyora kende ngeyo bakoye gukurwa serikali yitu bairana magega bono ngochigotebia byombe biri bitara byararire bibwate chisati bigeti serikali yitu ere bono iga naberacha gotuinyoreso yoko bogote gotutiga mina intu abangina nintu tokurwanira no agenda nonyene chisukuru ekera togokoba abana okonyora abangina abanga abarinete chipikipiki gokoba abana abagakambake okonyora bakoiru gokoba nakinare goteba naki tware konyora istogosirwa abangina no agenda nonyene echiro okonyora abangina nabo barabange abangina abairwete ekero banyorete gento bage kubakonya abarabe bakoimuka iguru nande butaka busire Kenya kwetere byombe tokonyu chibesa nchiro che serikali chirororo bakonye byombe bibire Leicester nabo konyora toimukire iguru nintu ense yitu banyora butaka bwaerire ekero kororanga abasubati abange babere bagwese ya sebyombe akero kende nkwa bakota tebiga bunkorale mamuri nino banyene mukuri magose mukubwata namo mwenda mwaro sindagera mwamanya koni etokubwata namo abasubati nabagaka no asara kurabigwa bwenerete kurabigwa bangina tokurema abagaka bakurabi ekere togochikogese tokoenda twensi tokuija abagaka bagotora mina chinchu kweche ekero chiabeire twachioniri twachichama twatebia abagaka abantu onige into giteke nakioro chitogokora twatebani no mugundu inando gochikoremu etokoimoka mine egroup twaenda baka mugunda abu twanyure mu mugunduri twabeke embegeri twaganya yamera twanda twarigereri njamerete tokonyora nemerete twaganya twachikuburuka akara twaburugire twakurire twaganya digesa nari twaenda amu twatebaniri tukeri tokomerana na abwekera tokomerana ntotigeti ko banga ntomerana koika toleri tukondire tochora tamine ri aramis nari togocha tomerana mine gurubu twakwanera achenda chibwenete chikuimukie kiombe sengenjo tuisa gokiraiga ekiombe nabo gekurara ekara ko bamukuumerana ngosemani muri nande nakuimuka iguru ambia hemono sana pasta tora tutenga senseme yangu atutebinga kiombe kige kibogolitia banta bange atimetinga kero monta gutaka gose kiombe kigangi keria koganeri gwatware se kiombe ke ntugwa tima chiko makongo nigo
tukuregeze kiegera tukurigiria abana baitu mbararo babwenete bagosoma abairi mbararo bichinse muchinse babwenete bagoswari bono tukurigiriria akarama karibu atumire gasinini twateba yaye tandarweje ntwaje kuritiga ege kwirendeye birogo ntwagurira bihekira asigiti lakini bono twaje kurigiriria aya tumwakire budget yonzi okubona twamuita ekerende twasukire oyo nere mbona abochaka twamukeri twamubikire inusu onye cyalingire 10 twamutebona aye no runonye ibirebo kwa mumbuyo ekigera mbona obuchaka bono twamuhomoyo nera akigoswagaria aswa sabande bari ekera tumubikire kiritago kinyara bono ne itubikite mina negintu kiri umuntu atanyare yani ikiri igintu kengamina wale wasiojiweza na kiki tubikire tegintu kiri kigera babara kambaro akaka babaraka bangina babaraka mbare gali na barabu bono igente kiki mukitia banta abandi bono tukurigire yoyo isa kindu itari kuinyara we na mwali bageri gukiya twamukonya igo onye no mungi no mubaraka tikatumukonya gukiya wiyo oyo ndero ukire tari kuinyara sakoru musigo oyoye abatokonyemuki onye tugwata magendraya nande imeaye tugwate ekero umuntu anyurire shida nande nabo tokoyimuki musigoye ekera kure nabo nande tokomo enibuya twamukoro muchango gete buya igo mino muntu itu nande tomwene nesiko yaye ensemi nande ntoro bono tari ensemo ya magendroka ekia nabo tokokora magendro nande ensemo ya makwiri naro koyimuki tore umuntu uri itu twakoraki twamukonya insachinde nanye unde atayo asa makwiri ati twaruri tari kuinyara naitu umusado itu wikuike gari nabo tokora umuntu tari kuinyara na kitoko kora naitu tomokonye binekiumbi bone kiumbi nigyo kurigera byonde bwensi akiki twatebeke kengamina negento kirinya sarimi agokonyo nde bwensi bono okay msipati ngabako gokwanera abunga sense monero mwari gochaka table banking atumetene ndengo gendera mu gendera takurwa chibesa mwene kinga ekiganje kina at least ngiri gotigara bosa ntogenderete ntocheti gotiga nabo twagenderete kuru chibesa nande nabona iga tuminango kwana iga nabo kero umuntu arwete mia tugachite umuntu nabo kiranyorira obokongu nabagochote bange kabesa kaliga nona kaelibu umwana oseliwe school nchengirani nabo tokoimuka twachicha members twachita twabatebinyare benata kite kabesa nona kaelibu iriro umwana school na kimoroche bateba yaya mwairiro umwana school na ndachairani Ugo mogendete na ndi kunya komenta kandi buna ntogenderete kunya komenta ntutigiti ekero umuntu akoimukingwa kanali ni faida gosakwira nichire ya abakurwaga faida gakego tubegete siringi 10 na bakoira steni wakana emia oira na ndochuirani kera koirani rori no kuikitari kichiri ndori ko muchachi akoirani firi ukonyorore ngambara robaranyare ko baba komigeka timetinga abwenetera ni chitari kigete kwanyora nga umigekire ngakyabo mugocha mwakole nseme ekera amigekire tokurigerie sengenjo ntoroche obokongu bwa mwanya bantu nabo to gotigekera amigekire kugani tore komanyana ki ngeki akora akarware te twamwakire simi twamubori ngwache tukarusi kendege kekorwa na kyogonga ngakyukirete goteba yaya migegete gusituko fulani ngochande ndoriko muchachi mono okay wiye sana apasta ngoba ko kwanira nga ekyombekiga mubugoleti abantu aina timeti mubabegete bonsi kegara mtu bwata abasai mtu bwata abanyi na mtu bwata bagaka mubabegete mwensi amo gose mubaganite nga kimugokora ibintu bintu ibintu bitu mina togokora abantu abatu babegete tukaba etimu yemo na asibyombe bintu atanene ntegete nkire yuti nkero ne kiabangina nkero bono ibiga abanetange katatu lakini bono si kiumbe kenyene ikimugeti abantu ababonsi ibikaba beka ko betimu yemo kera bono tugwati bopakusi no mugaka gosewe no musayaya bono tuli timu yemo lakini certificate tugwate itugwata ni sana kira
team ne gwate certificate yabo lakini bono ikero tura hafaru bono tura mo 20 asense moyekero mogokora chi project mugochikorera mogose mogotebanga abasubati bachiri mbugwate project yabo basayemba gwate yabo etogokoreramo chiro chitogokoreramo to ekero togochigokora onyene kiabasaye no tole na barabwamo nabangi na bono togokoreramo kuba meta chinguru bono okay tuli kuyatana biya sana ante tumubwaterega butarasoso mutimo komuke gotokwira nanto betogosanga mange mbimo no sana mwanchi muri ile bugeta seni Kyandizi TV ni gotogenda gusanga ime mu rubiri wense yo boncherera bono mambe astogenda gusanga nabagwatani korwase kyombe gyabo toto abagendete gotomanya igoro yo bokoreri bwabo kondo mwanchi muri ile tatososo mutimo komuke goto siyo michiduka ke goto kwira nanto genda gusanga amange Kyandizi TV obwansu bw'omuguzi. Health Natural Herbs Clinic nenyagitari ya Chirenguma asokorwa obogwenya gotumika amaliogo yemete mbabwate abanyagitari na Dr. Gikonyo abakolingolia na kogwenya amaroire abuna arthritis oboroiro bweskari high blood pressure UTI ulcers asthma hemorrhoids fibroids prostate enlargement na gokwa endurume boigonkwena nabale amaliogo asabasacha bali achinguru cyabo kiranirense abasubati babwate omuchando bokorora rangi na boigo oboroire bwelisangwa na yande amange mbabwate chimashini chekerero echichikolingolia amaroire eliokonyora obokoreri bwabo batarerekera litko asorosagirwa borwa Nairobi Kisumu gose Mombasa umirana n'abanyagitari kera litko lya Jumapili ya Sense Melia Ikonge asomo bagani o Millennium angenegeta seni kyamabuta ya Pebo kera litko lya Jumatatu ya Sense Melia Nyamira asomo bagani o Nyamira angene bengi ya Equity kera litko lya Jumanne imeyomo chobo songo omubagani o Capitol irongo litangani room 117 naboko kwana nabarabo gwetera ase namba yesimi ya 0722 300 630 gose 0788 313 910 Pure Health Natural Herbs Clinic. Your health is our priority. Gendo tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiyeko geregeta seni Kyandizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga osokonyora kwanyolire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira litko ria Ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire kuyekorera every month siku ya 10 after period obwo bekara bukugutira turi kunyara gukora mirimo yabo na kige kora togotena bwabira umuchando gakarekera bwagutire turi kunyara gukora mirimo iri kwanga gukora
umwana ataraiki emyaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gujumuto okomenya okuya kebo chenu ritukuri juma chinsa ibere chabutuko no moiroroye ritukuri Jumatatu chinsa isano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Garnet Electronics niko bakoretere ehofa yirigurire gusamura asabako koneri chiuva chifridge chitibye kati ebintu binde aseriguri ryansekegima niko bakonya ebintu buna bono chi vacuum cleaner chiri cyo gutumeka sinka nabo igoni chire cyo gukorera ubonchirya mbabwata chifridge chi bathroom scale chi cooker chi coil amone chibirika chiri cyo gutumeka estima chi microwave washing machines chi TV chi hoover chi basi chi dispenser mbabwata bibarabara biri byugutira yani fans deep fryer blenders chi heater table banners n'ebintu bindi byo gutumeka estima buna bono TV guard wall brackets chi remote chi battery chi inverter chi socket igati ebintu binde ebinge boigo ntubwa tumurubyo oli papole pole asugwa nchiru wakanere bintu ngorangora wekagwa kolide inyura asomurubyiga amajiko n'amarago kubwatiwa niko bagutuka emeyo mucyo kisi asenyombe manyekantabuna Acacia Plaza ground floor Garnet Electronics iye nedukore igene ase bintu biri bigutumika estima aserigurire insekegima omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere nenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi Byake yuma umwanche murigerera ndengo kwaligania asentunda ya kabere chinga kitogendete gusanga imyomorobere bwense yo bonchereria asitagende gusanga nababwatani korwa sekyombe ya bototo abo bagendete gutumanya igoro yo bokoreri bwabo anene chinga kitwara baba gucengera emyaka 5 chi project babire bagukora asibabire bakoerera okubwaterana kwabo elinda kwenekya ngakira oyomo nkwegendereria na sensemende bairanga kirenga kyabekene no gwaseria obutaka kondo mwanchumuliria ntokanite kumanya seboime ngakibago kora ebintu byabo eketurabe tokogendera gusanga na barabo pasta na mutoko chakera sensemo yago akirikende twabere tokorera ebyombe ebinge bigwatananika inu kero kende ngikirikegerete mogenderete gwituma mogenderete kubwaterana na gusike bosi kyombe kino ekyombe nebinge bigokora amangananga minayo oja kwanyora sachindo borai onto iro borai bwachire ole bale kwata no nyikibeza chinde kenke yare to guturukanu wake kwata konyora abantu bono babo yatana bakongusa magega nore kyombe iri bagege kogenda gusio kyonyora bona bana byekoira na magega lakini bone CPU yi ekine kigintu tuatanganete korosia tugateba ya igintu tugutangana kurigirira imbusio onye
namanganari gusande mari makongo twarangira imigutanire bwangu abantu bakwanira amangana yaera aro sibwe kiombe kegende gusyo ekera omuntu yomo tagusari kiombe ono oyo jibaga go sari kiombe gitukumukwanira tari komoseri nigakurangira gukwanirwa obo muntu muya ando manye gutwara chinguru one kiombe kiyama kogenda gusyo akine kiombe keramo gugetiga mwaigweri ngana kurwa gose kurwa iga gosobora ibinsa chinde buga karobo kon sa chinde bintu bite biga karabuchia ekine kigoto kirani kyombense akini bono onya barayi baro niba konyara barayi bali babo ikaranza mina ga iga story sesi pie ntubwa tabaga kabanene bali batinete abasemia uyole musosi orongoro iso mushimiwa naenda abande mbararo abangina bande abagaka bande abuna bo babo jabai karanza hamo ne committee area bamanya wikaranza barigiriri kayito ko genda guchira onyine ringana liko genda guchira ko barali takuna bamanya kulirosiga igapontu tujugo kwanira guchiga ikubanyira bana mangana ale raisi anda bapasta mbali metali nchibwika bara abande nande ime na bara basanga ndingana lya nyasaye bona kwanyora mangana yekiumbe kinigo gitingete kibwate chinguru na onyine uriyo tutegeta kogenda guchira twamurangeri yae ni twango gocha ekera abande mbale babo twaro bwoba kera achire bonora tigantigira nigo intigo timukira nigo intigo tegotama akintu twarigereria aya twamutumira abantu mugaka genda ngurangeri nyarebe kera bobo irikucha genda umukwanira twamutumira abantu babere bamukwanira aba burungu muntu tari nyagotigwigo yaya kokwanira kuri ngo konya kuri bono okay biasana kyo kindu baswate na bakora tatebya sensemo yago ngaki ayo tara Yerusalemu nikorwa se kyombe kigangi kirye ko bege tororo ikiombe kiga tinda Yerusalemu nikororo obuyambororo sengente kera twaserekete emyaka 5 twabete tokobo emyaka 5 tutabwati mu buruganunde toramo togoteberera nimi nabana abamo tokaba tokorigereria imbuya kera mu twakorire emyaka 5 abaminto batari ko Yerusalemu tosigeta barayi baito mino yo minto ruru nerore chairman yite gotora tokaba to musigete emyaka 5 agatora tore buya nabato gwika twabuna nande twamwira ni twaroro burayi bwaye mbuisaine kora abantu baje singinje kera anyorira abantu bakuburugana kotemare kore to bwama to buya goisaransa ogamba nolio ngairo chingora abantu ntotongire tafauti omoira ni buya twagendere tukarwatiga tosereke emyaka 5 nabaminto baligererete nabo baruche ng'ikiombe kinge betege kogenderera ndoenderete kuumira na kera tutari ko batoko mocha kero yo mtama chire ngotaka tore goitona kumanya na kina kyo yo mtata ikirani wiki eritarenga ne wiki eritarenga gotoma tore baminto babere batatu bagenda ororo na barai bachi kumanya mboko nkiabwate ekina kikiagerete tukasereke emyaka 5 goteba ngaki emyaka 5 kiyaerira abantu muramo mubwenete mukwiraniria ngambi yamono tukachikuiraniria kiombe gitu ngambi yamono singinjo turi pamoja emyaka 5 okay biasana kondo mwanchi muri babiri bagukwanira iguru yo gucengera ase emyaka 5 ntaito toso sensemeli yakabere ye studio toigwe ngaki bakoerera ase emyaka yabe 5 ningikeri babiri bagwikirania tigancha kena marietane marieta gombol Wilfred orumukaya ekiombe kiga niko giachagete emyaka 5 yaerire kurumaiga nande guchaga kwaye niko giachagete n'abantu abake abantu bachagete bakabeka namwe birengereria mugaka Joseph Ndimu no arenga nabagaka bande una Paulo mugaka Ngoro mugaka mu secretary one Onchangu nabo bachagete bagachamo bagateba ngatiga tuchake kintu kiranyare gokonya abantu baitu ase kenyoro kiaraganga nabo twagendereire naboro bubuya bakigaikira kibakona kugaria mawaso ikagera abantu baitu bakangya guchoini bantu rero bachoiniri gotwajagete n'abantu barenga abantu 5 basukire rero gotora abantu turigeti abantu 200 nekaro twachiete kororokana twabeira abange nigo twamwete tukateba ngatiga turigi certificate ye CPA kiane community based organization igutara kera kinsemo gakore tubata abantu kinsemo kinyingi kururuora nyanjugochi ekenyuru kya mwabagaka mwamoncha
ange binyoro byonsi pipa kabonyegatani ngumbu nabo tobwata abantu na abande baruete isiko ye sub county yiga igondo chenge kyombe geito nabo kemugetia abantu abange naende mbuya kegenderete certificate ya ito nere tu aroseti ye CPO bono gebwate miaka 5 rero gatogoserekea emiaka 5 korutua chagete kyombe kiga koikarero ina ebintu twabere tugwikana binge ekiagara ka twagitamo twabigete birengere kulingana no botaka obuleburaganga tugateba tuichamo twanyara ko botoko ene na nyembi besa bike gasogo chaka tukachaka buno chimeri go round tukatwara ko igore birengere ngatiga tugore none birogo chieme chirinde twanyara ko botoko chisokia chianyara ko bachiko konya abantu baitaiga ekerebe siri yachi tukabosio kiagara buna tokenda tene kyombe gondo chingambia tore igongane tigo chibosia iga tobe to konyara ko bato ko ligiririo muntu mono to igore birengari biki project eki tobwate ko bwa mono to nyara ko bato ko konya chigurubu eki tu abekira se CPO buna bono tobwate disciple tobwata bangina baburaka tobwata basae eligere na baro banyara ko baba ko enyorera chinjire cyo konyora bese ba liga bari gwikaransangira banyara ko igore birengari na kibara ko none biasara ki project mono to ko rane binte bigo deal na climate change ngosimika tore chinchu twasimika marabuoni ndosimika chinsiaga igonga kere grupu endo yebangete ki project bakora abagosimika chinchu gumbaro bagosimika chinsiaga mbaro abako na okora bulimi bwe metembaro igo kere gendo tokora igo geko na climate change challenges toko twetera mono nabo konyora omuntu tochwinirie kiombekera kintabwatio konyora kwa bakoigoro mono yaikiranga none kero twabekire ngatiga torrengo to changere gosenema kwanya ngambaro batai kunyara pia singencho yogo tanyara ine challenge ne to wetera twanya ngandu yigikirania asa abantu bande bakke baba barege mafu mbai kunyaka none beseria baikirani lakini nene ngona gusukuma tole ntoke entre tengo no gusuka tole kuko ni kwitu kurwa serikali to gusaba singencha abantu abona twachiramo nande tora abantu bekinsemo chonsi kurwa basaya bali mafu abantu batigire na bagaka babo gusabangina babo bonsi go babwato ko ganiko ko bamo nali batayi gutwara ebirenga libinde bire binge bono go to gusabanga serikali nyanjancha etokonye ekune kiombekega ikere ligere kinyara ko bakego ikira babo abantu abandi batayi kunyara na munomoro kune CPA yego yatara yaikira abantu mbarorokera kende buna baliya mongata ikire ni buya abantu bande barire chindango batarira tore abantu bali batayi kunyara chinyumba cyagwireire twanda twabaomera twabaroseria igo tugusabanga serikali yari gutunyura buna liruma nabo yari gutuikira na intu tunyara guikira abantu batayi kunyara intu tunyara ko batoko bakonya esa marieta James Ayuka Orori cheno molemafu na maiso tindikoroga amwa print esa marieta James Ayuka Orori cheno molemafu na maiso tindikoroga amwa print person igo twansete kiombeke miaka 5 ya etire ekero nanyo naigwete reporting a ekiombekya CPO ya bototo liruma ya umiranire na inchenga chichororo ikagera tugakwana ikanyorerwa abandi na bara barenge chinkawao tukaja tukabeka namo tukalikie certificate tukanyora kurwabu bono muna bare mafu ntobwate weaknesses chinyinge lakini esengejo yogotaka kwebeka na intu tobe bunonde bwensi despite yo bare mabweito ntwateba nete twanse una kameri go round iga tukachaka tukaena na buya ria kabere tukaena na buya ria gatatu tukaroranga kameri go round ya kadigo karaga ke iga tuchange muna musio muchanga iga egere tonyora kagondo tobeke muna musio project igo nganto bwate project yogo sumeka chinsiaga aeva nonye ntori ko nyara buya lakini sitotai ko nyara we get support kurwesa abantu bali bakonyara twabakana tukabeka chinsiaga bocha chire chiato akende erinde twenyorera kende lakini esengejo yoboke waito mugondo yo toto isaini abo torigetinga tware konyora mugondo monene uyuraga neri buchibese chinyingake arafu naende tuba
tokosinye project yende tobe togotuga chingoko na chitwale roche nganchira tobere raisi yake after wasekere twanyorire chibese bono no toikirete gabo igo nturanyora bokonya okay okogani kwane kuruese serikali bune representative ya disability yale gotonyorera ekato erinde eto support erinde to nyare kwegendererie ese birengererie echi nechi project echi tobwate eonkoro kwa Lucy mora mumanyi eche a lady ya women group eyuerase under the CBO ya bototo igotora abang'ina saidi emia nonya nabo igonto bwate paka bagaka maega yaitu ekeombe keiga igotwa ekeibore tukorwa ase CBO yeriruma emiaka 5 ya erire ekere CBO yachetamo bagachaka ekeombe ekagera na into abang'ina tugacha kwebeka ororo tukagenda kando tugaformu ekeombe kia women tukagenda tukanyore certificate emiaka 5 ya erire ekero tugwikaransa muna abang'ina ritukoria aramisi botambe ngo banga tole ebintu biratokonya tugachakira kurwa chibesa kero chumata kera ritukoria aramisi twaru siringi 200 kero yomo asa abantu abagemia twagorera abantu 30 ebirogo ebige bigwikaransa igo twagorire ebirogo kere nyumba abang'ina mbabwate tukagenderera tugachake project yechinsiaga tukarisi chibesa ase group tukakomba omogondo tukasimeka chinsiaga ekalo twachioni bono ige tokomba to mogondo reke yemo tusimegete chinchugu tuganeti obokonyi kera abantu bachiramo ngotwara bari chinguru obuyamboro rege kogera kero omonte kera koruge kegeke ngosira tole abaminto kwetera sobokongo babwata muna intwa abang'ina twakonyekire sana enchere yamo twakonyekire neri ng'ango ikaransa tole twasema ning'ana kitogokeani chisegi gati abagaka baita kero tole chinka nandi ngosemi tora abana baitu abanyaruka na abamura ng'ana kibakomenya naende na kibakwegendereri egere mbanyora amaritari bwango batige chisukuru naende muna intwa abang'ina ngochangira na tole yagera twanyorera abana abanyaruka noene bintu bagotumeka ekero kinga kiyo motienyi igo ekiombe kigiatokonyire sana buna abang'ina ncheni gonkoro kwa Pastor Joseph Ondimu chengo sabere kiombe kigie CPO ya bototo lakini sisi itugaiga twatemire nkokora twarenge ng'amotore ang'e abantu 50 iga tugendetie kiombe kigitu tugusimika chinyeni twasimika nemete inere yatemire gotosukia kyake lakini ase nare tugute twika ande kwanyora twaeneiro soko kwa bumwane school ese meinere tugute twakwa makeigo bona into tugusaba mina county yitu use serikali yitenene mina simba use mushimio yitu nonye bakaba nyonka bari twaete chikura barigereria gocha magigaga igabatokonye ikiagera into abaraka nabo tole mina tuliga elise elimo ekeroria beturu elinde likorora ndirikora mina liriri ndirikora mbuyaga kimotokonye na into tosukia abana baitu kera abana bado nabake nemiro bitubwate ne mingi mina tole ne timu iyi mero bitubwate nturikora abo gwikase getironye gendo kyakobura yo kuragira lakini nandi kwa so akorwani kwa mayigocho ko kenyora bone serikali enene ne account etokonye gaki nonye mwishimiyo yeto tubwate gapi ngora chicharu tutarira kyake otomente chinguru wake andi tokommente ya bande na barabu tutara mina simba nonye riburi ryoka no mata bangina mina bako nonye chinyanya gali Samarita Nkurukwa Dennis Kayo no murayo w'icyane ikintu cyo kwana no muraria kwate ni busubwetu wetire CPA ya tokonyere gwetira twale rero muna ntwa bana yuti ucyakere CPA ya cyagete in fact twanyonyo buya gwetira twanguze tugocha ime muna ntwe bicyano byo twasireire esama kodini ntwa mai tubuya wa magenderero lakini kale tu ikire CPO ese miaka ere bagonye ukwana ikire miaka 5 twara ryo buya kuri ese CPO
igo to wakambie mono sengencho isiko nyotu asireire ifaki twanyorire oburabu nande ntogendererete ane biongozi bitu mbirororo bitu tunede kurumaega biagendire gotorokia oburabu ane tugwakambia mono sengencho morari challenge tukuraetera imanteri chana ni chirenga usana kucha kurusia kichana asasirete kucha kumulete se CPM neye ekobega sienga usana kucha wikaranta muna emema igo challenge intubwate na ntugujwa kambia muri sengencho abako ngomorito gwetera nande ntuganitie kokora magenderero gwetero bwi butwarorire gwetera CPO inche okoro kwana gwetera gotebya basaye no kubararie nchiri erinde bache barware sebare bache se CPO CPO ne gwatobuya ande CPO ne gwatamangana maya Hoya kigima mwanchi murigeria chini chinga kichogo chengera emyaka 5 yobokoleri bwabasi babere bakoerera ali babeire bagwikirania anene asebago kiringa babere bagusuka ebitambukiro asensemeli yabasubati abatakano ababoraka nabo yasensemeli yabasaye nabarabumba tigiri maiga ekera babere bakwene kyago kugora chiema wosimeka chindagera asemigondo eyaberege kubakonya asi kwegenderia asoboguma bwabo no mwancho muleka tukwatagwatania aboga gase studio na babo bagotumanyangana inde nkikeli baroberete gochigwikirania egaiga asama tukabosi apart from ali babere bagokora kora sama tukaya maiga ende nkikeli babangete gochikokora egaiga bosi musbatira utogochaka nayo tumanyinga amatukaya bosi nkikeli mubangete gokora matukaya bosi tubangete bonaiga tutaite gochigo gorema ya kabere ligere me ya kabere ekera abaminta aba batari kwenyara twabe tugutumika guchiororo esengencho abaminto na togokora tole amo tari tubegete kero yo minta abeiro ruroro rese gurubweye ngocha tole twa bamo twairemeye twabeka bwoye emeroberi yagendera twarorire kere abaminto basiritanga bari batari kwenyara basirite babere ekobo mochando monene kere tokoira igari ema oyero tigara ko batabwati tukarora mbuya tuchako muradio yonde wemeye togochikogora bono igo motienyo nane tugateba kere yabeire oyonyorire obokongu no oyonyorire twairira kere omuntu oigunerenga niyo yone oyo minto no onyorire korwe segati yane abaminto babeire bakonyikange bandete iremi umurati no ro yibono tubwate bugo chikogoro mutinyo nane etogotebya abaminta abaiga abashimi go baminto mino yo minto Simba oyo minto Richard Mumaimonyonka oyo minto Fini no yo minto nararo umugambye ito Simeon Mbwayo bato ikange bato support togore emeyo erokende na keme igera chiko bakonya inubune kiombe emeye nebe gotokonya na intwekera orende twanyorira obokongu nebe gotokonya tukuira no intwekera yo mtasirire nebe gotokonya no nere twimukichia maibere nilesi ekero obuyese kenyoro abantu ngocha bara bange mono babera omugaso iguru yatoka ng'ekero chire ibere gotene na chire abantu baitekero bachire kurwa eng'ora gotoe eng'ora eso esenkeri yaba bakoigama mbakoba omugaso iguru atimetie sense moyago pastor no batege ntorabe go commenterabo asi okogani gwitu sabeshimia gochibosino matogo chake gintu nako ogosuka gochibosio kero mino mongina kwanda seme meyu kwanire buya kegera ekine gento kigwa konya mbati mbaya na bera abeto kero umuntu kure guchiana guchia one heme ya mambo gosinyumina makonye gaba lakini kero chire ibere chiko genda guchia aguchia seme yendo kende gya amahitaji idugo setakete to guchibusio nigo turigirite to chikonyono nye pick up mine kyumbe GCPO iko konya abantu bonse kigere miremire to gokora y'uburimi abegwene to nyore pick up yetu eri rabe go to konya no nye gusafirisa no nye ndagire yetu kucha je chiru na gokoba no nye guchiande no nye itundo nyore teme chando agoko nyore pick up ini ngomo konyere sense mugiti igo to kogenda guchibusi ntubwate target yu irabe guchiko to konya ikera gutunye tware bono
bono na intu na botura manye ya intu gwatu buya guchibusi ne kitikiri kintu gekongu mina nduje abanta baminto bali busi guchakire gabana kena ro muntu itomonene no mwishimiwa kibagendi tuje na nafini mwishimiwa itonka alafu na bachifu baitu mina Simon amone chief yeito yonde kuru maso charia aba nabantu bari turamo ekera tari bantu tore kando na barabwo igente kitogokora ni togokora igento giyanka na ande bonsi no bari sekiumbiki nabantu ndoche bagutaramo imigutana yabo yonsi bagokoramo wantu nyo pick up ingamine irabe gokonya abantu bonsi ono na intu tugosaba yarambe tugikokora baada yo gokora arambe yema nabo tugota mahitaji guchibosio tukonyore gintu kingamine iki ngeje gotokonya iri no nyeme gondo sitokure mare kebege ko toretere ndagira guchange aha ntororanga embura yaba kego twinyinge sana atmeti ndagira iri mwaba moko beka mugondo gari yaberege kwa maguse ya salika ndagira mina bona gira ndiye embura ya twinyinge embore atwa tu yaringe italingija yaburuka ino minu umworomo ekaba bonekero tobegete mugondo mina bona gendagire round ye ncharanere gaiga mina totebe mina raganga ebituma biri ebyabeta bikomera buya bigaikasigete bigakire rororo embure gachie kabe nyinge na bwoyo mina butale ngobuya endagire rie gachie kabe tali buya bono igano ane migondo eri twali metu twabegete rigesa twamina ntu twabegete ngobeka toramara bwoni ndori go chikonyora igesa torabeke matumaini ngaki ndoche torusie ndagire ri gusamara bwoni ali taiyo kwenda kurigereri mugondo okorigereri kwarora rira bali asali kiresinge njo bwoyo twanyora borobobe kero kende bana kero buna mwabere mo konyora saraiga ngaki mogocha mwakora ino buna abanyakiombe bana togocha gochamo totebani torukendege kegeke nande tuchiko maybe tuchikomenterani tomanya guchikona nande koenda mugondo torore gusira undi yene bwoyo mbochicho buya tochiko change pastor kero kende kero moko enda gali ase mugondo mwabere moko nyora abo bisakurwa si county aba batenene tamangana y'uburimi bacha babasomi ngaki mugwenete gusimika endagira soko ene kyangango nyora muri rigesaliya abo bisaba ngo tokonya bale ekera ngange tuli na garabon tuli atambe mono mbali go tokonya ase tu antantana no bwoyo wake abugwa tutantane kega toile tuno bwoyo buya kumbugwa ringo bwoyo bubi lakini abo bisaba ringo jabare bato semi ingakiri tutarachi kusimika bato tebichi bande kinabo gukisimika iga nigo gukitwara iga ukurwa rumanya go komento bwoyo bwa kabere karwa simikiri etopo cyo konyamente ngakigete twanyora tumanye konyora rigesa lakini ebibi yonse kare twabikora ntonyore tumatundaye ona twanyora obwoyo bwoka mbwaringi buya ekera twategeme tobwoyo bwe serikali obaretete kumbe bwaringi obwoyo bwogusalia obuna bwatwira ninsake kulindi nakwo kutogosabe serikali yi etumurikire tokonye obwoyo bagatoretera batoretera obwoyo buya buri umurimi nere na imukyo obwoyo bwamanyete kera serikali ngente twamineti negente kiya buri turanyara kubika botokonye nendagira botokonye iri ndagira yiko tokonye bukibusi lakini tubwate kirengano nyene ya care na kitu guje gukora tuirane magiga tuirane okoboko mubuku tusuki kurende yete kyombe gito kagende bosio bono mwanche mwana bara kuminga ikyombe kiganki bwata barayi nabo koratomanya kiryombe kinki bwata barayi baitu ntubwate chamane okuruku oruru nande no mwamoro ragari minago kwana une chamani yitu irwiti nande nabwato mokonyoye nere okurukwanyega bagokonya na komonere nande tubwate mpaka omogakinere nararo era tubwate omunumuya mogoko tugakire igintu gitu twabikiramu ugo tugakira se omotungitu omongino yera no moronge sana nabande mbaro ekere byombe ekimugiti byombe bingi ase kyombe kesipyo na kile kyombe kibwata bagakibaye lakini bono uri urahafaro na noru oyinere uri afaro ni CPU paka bono iga abia sana kile kendo muspatia mpalinga mwabere mu wikasi kyombe bono iga
Twabaire tugwikanga abantu 100. Okay, abantu mbaroro bali skugari kero kinde baba baligereretie batarama yobuyobo gose kyombe mbaroro kero kinde babwate kerengera likyogo cyabo so ase kyombe ngikeli ora batebe abantu aba mbale baligereretie nande barokugania konane bakoigunga baigure goichese kyombe kya bototo liruma ndore babe nabaya tole nande nabantu tokwende kanisa tomumanye tomonene etogoteba ulio kwobo omonto naro emibyo kwobo anganse kogenda alitinko nyara na bakonyara etokomotebi nere karibu ese kyombe kya bototo liruma toba amo asa tari konyara na botokwa ntore no bumane nguyere na otwa mubeka ga tari konyara na bantu toko mo hesabot okay biye sana aha bali ningo gwacha se kyombe nabakarabishira abantu bonsi bekinsemo cyonse ke recipe nigo etabwati bopakusi bonde bwensi ekoimo kikinsemo cyonsi ekera njensa kurigereria ke nige moje tikoimo ki usie kingese asubuya bwaye na oborai bwaye oborai kero burubuya nobuya bure se kyombe nigo konyara abantu bagocha mongina namochi gokwana tule 100 na bintu gagu lakini wono manyete abantu mbare bamente kana na inde bwango iga tule yange 140 bono na CCPO abantu bari bahikirara bono iga bono twakaribishira abandi bonsi bari kisemo cyonsi bakici tubwaterane ekiegera ntumanyitia sokuru narari twensi n'abantu kere CCPO nige kumukia ebyombe bingi nekero kwa soireme nabo kujya kwa rogwansi kwe CCPO ninki ekere nindo cyo buyambore bukibosia obisa bali ntwarengera para buwango iga sitali nyaganja raganga bagatema gutworokereria na inde tukagamba nabarabu na inde mbache bachichi muizi igoro ntwarenge na abande galia igo kerari tuko kere wiki niko tokonyora bo bisa bechinsemo bonsi bagotosenye nanda anche kyombe kiao Yesu CCPO na ranyore semi na ndo ranyora bo bisa bagocha suri bakoye intu nayo rakigo swera no nyumba ikira nabora abe go gusimika kibantu bina gwa gasimikire kare gose kinjugo gusimika mina gwa gasimikire kare na nyeti ngende one bintu ekero biyegwetera sabanta aba batalamu aba ngo tokonya bali irige sageti na gwatware target giteri otari gukumya na nyengombe yawo sakurigiririe ngombe nabo konyora amafundisha ali ubwate okurinde ngombe iri nale tofauti nali kwabwa nali uko ibure tunaro ona ancha nayo se migwe obo se mingo chabure bwa konya asigiti lakini tali yonsi uranya tware ali okonyora irimo kurwa nirinde kurwa nabo liko kwagacha nonye naye kwagachire nyumba ya uchiali bono okay biye sana kero kende okugania kwene kurasa barai nkorukyoko okugani konde kwa barai abarai maite ngutaka bali banyora none kero bakura uburai bwabo banyora buru bwororake ekero banyorete no musado yutuisa ko batogo konyo koru si county to ya Kisiga mbo babero bwororo korete bintebi kubangira na kibabwana takoba na barabu bwaba bero bwororo mbo kuchikuba kongera okay pastor kwa bako gukwanira ngamuganite gusirwa kurwa sensemeli serikali kirekende injira kiyoro chenga ekyombe kya bototo kiraye basa gusirwa ne serikali nabo kyekogendera gokonga kwanza ngo gyakira mbiya mono asabo bisabali bagocha botambe baje botworokereria asenseme serikali mbatu inyorete nsemeyo ogusirwa nkuri tutabwate kibesa kibesa tware gusaba kinse mu cyonsi go cyakere county yetu batwe kibesa tokorere mirimo ne serikali yenene nere atwe kibesa asa sana bono gaigo mushimyo tubwate witu uri tubigite gusio nsimba ali ari gukora Nairobi tusirete ntubwata amwe batatuiga ayo makuru bugika oyo nde kurwa seita yuri taite kare nyambega nere abantu abamosi nguje tutwikaranza nabagambya aba batusira batumenda chingu bona abase serikali ngintu tukugani mono onye ndiri batu akibesa kibese kinkora twari muradi kitukubike kigera
muradi kioranya gotokonya ili na itu tuimukie gusie yitu agende busio igende gikubura ebyombe mono gikubaita no borai oborai kiboro buya ebintu byonsi bikogenda buya na kiki ngosabira yaya ndisi TV bina dato ikirega iga ebintu mwatokorera biya abarai aba batoigwe batokonye togendere busio batokonye kibesa na kinkorera gukimono kinkonye byombe bibitu. Okay, biya sana. Tobe tokora timete byombe bindo mbi amachiko naroro bibwate musibati karato tebingo uri okonyorwa nkyago cyokorerwa uri tari gwikira naga ari mugondo. Ebyombe bimbi bwate amachiko. Ndobegete mina ntwe tokumera na chinsa isatu. No cheka chinsa itatu na tagika 15 efaini nero rogwa ku siringi 50. Ekero kiombe nge ora kole bira amachiko. Bako kole kiombe ke amachiko na arago konye kiombe. Ekiombe baga kiororo bera tige kogendera. Ekero monda yaro chenga chai beire saa 3. Chitara chiko konga chitaika 15. Abantu abakwagerera gwatendi emichingi. Lakini moisa gutiga nga amachiko tayo kiombe monda ago chansa chinde chionsi. Paka no saa 7. Lakini bone kera mubegete saa 3 mine kiombegete to begete saa 3 bonsi piba ikiranire. Ko chaka to chaka na masaba na pasta. Togendera tumanya gusogu tubura chimina tingi tubwenerta gukora cheri tukerio. Na bali batali gwikirana rende. Na bali batali gwikirana to ba fine ne siringi 100. Bono monda korora otomari ibaga. Ande ribaga kera gusaba tali gusaba rero ribaga mambiri ribaga agusaba gwani shirima asaba ande weekend tali gocha gusaba rero na bagwikirana. Okay. Kereke ndemo kumera na kere wiki ose kero mutinya. To kumera na kere wiki. Bana to achete to ale kumera na kere wiki to karora tugatiga bana to kumera ne wiki ya eta aramisi ya eta aramisi ende to merana. Esenge ncho chigishika astia bairenga ngo bachire cha mugondo oikato abantu ribaga nto kubakasira lakini ekere chigasi chitayo na bato kumera na kere wiki. Okay. Akero kuligerera bana gwateba sense meyiga ye table banking atimetinga ngo kere mwali bo mwaka mwaligerera nga faida kimwaro asiri mwaka oyo mwaka kimochi mwakara. Akere to ikire mwaka oelire mina mutinyo ko mina kabere na rio mwaka ntutogokora. Kero ikire mutinyo yo ikire abatokoligerera twaro nga faida kitwaro asiri mwaka oyo mugima. Kero twaro rire faida kitwaro asiri twatiga chiri chinyana ntoli gochikuna aga faida kali twakero muntu ni less ogenda mwaya kaisa negete naki mwako mugima mina no okonya mbegete gasiringi kana 10 gali na nyorire tigangore nona gasukari nyirera abana. Okay, biye sana. Ankyora kwanera abantu isko gali goro yubuya bwebyombe. Ebyombe ne biyabire mono. Ikyombe ni gokenga ekyonga gekanisa. Ekeruri n'abantamu ni gokonyora ebirengere nonye biri kwa bwata byasirire. Bone kero abangina bale sekyombe nayo gende uji ungaro ni gokonyora nonye muntu bwate pressure. Egosira nonye bwate nonye birengere gite byarenge bibi bigosira. Ekera gari ni umokugamba mugokora egasi. Egasi mino gokora namaswese ogendete naro. Bono ekyombe niginte kiye kiagera nabura aremeru ekero kware emiru naboko gamba nabarabuga igaba nabo barocho yo muntu itu tigatoruga ibintu tomwe tomusuki agende nakero kyo n'umwana oseri go presukuru niga kwire ne sukuru abanye n'umuntu gwato mwe goso mechando nonye murwire nyagitari naboko nyoro okonyiru bona se igonde bwensi uri siko ebwenete nayo gusuka se kyumbe kiri tari kyumbe kitabwate magendo ati insakino ratebe ayinje tigangende se kyumbe kya makweri kirige atoko ganyomuntu atigokwa omani go kigumuchangira igo turakonyeka egento gyo gusabira umuntu amakweri nyasana bakomomentera amatuko bona ina bugutigera ko bayi one gente kiya kabe na abandange ekyumbe kiryo konyora kya magendro onye nige kya bangina soimi kyumbe kindi gyose na kwibone to soimi nae no ra matunda
ekera tuguchiguika December twarora matunda umuntu kwanyora umuntu aimugetie bintu nonye guchinyomba bitari bike ogogete kabisa nonya abana bagoka bona bari Christmas igonyera mandasi abandi bagoseka kuri n'abana batariete barabumba manyete gose turi kiombe barabumba manyete ya tata na chiete mama na chiete one Christmas inkuri turi one kero ko mukimo sigo gali mina tokuraga ba kero umuntu musigo ngakende twanyenye ngombe twimukino nyama kero umuntu guchinyomba kwanyara bona abantu babwata makoko manene sana bona kiki kubanyuriye kiombe kaba n'abantu ange okay abasubati mbaroro batari ya sebyombe inkyora batebiskale ngo batebye abasubati bali n'abasubati mbali barabaka konyora mbali ange ne kiombe mbali naacha ngo batebye ngikiombe nkibwato buja bwaye babe bagwikirana mine kiombe na barabu babe bakorosie kiombe baichichamo begendereri bagendere none chi family cyabo. Okay, sana mbyemano sana so gwikarana se studio nabo gusangana into mbyemano sana mwanchi muri elia kwabere ko gusangana into ko toga cyage to muri buri go ikabona gato ikiro mwele no basemera ko nuna kwabere go kwemanya mange gwetera abanyakyombe beli tkolya lera ko ndo mwanchi muri go ikirana to kolero muri buri bwensi yo boncheda ne turabe to so sense meli akabere studio to merane no muri buri bwesabali yo boncherya astra to ko merana no monchredia Lisa Nyaboke yorabe kago tumanya igoro yo bonchereria bwabo kondo manchu murigeria genda gutubate sense mo chiche mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net. Iritrene Frida Kerubo nolene kemna chibi channel yogira gukira sole asinchira yabene nere Sara Momanyi genda gutwara burigelio byimi itaseni Ndizi TV obona bubansu bwo mugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesemiao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora botugo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime no mwana w'icanga cha mitumba kirajya abana amo n'abantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kireteire gisiri na munwa no Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RBN Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba bona bono chianga chi abana ntubwate chi household ntubwate chi wood ntubwate chi jacket ntubwate towels. We have all types of products chi mitumba baka ntubwate bikoro tobone gantu introduce ti bikoro to na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mogoja sa Mama Tefi Mitumba munyara ko mokwenyorera emisigo ya Canada grade 1 karo wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntonetia baligereri bali siko bali batete gochaka biashara bachicha se Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga na kibawanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 se Mama Tefi Mitumba kwanyorere karo batokere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'umusongo ase nyombere ya Imperial eyo jirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesimina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells ayudo bag maber at a low price bada wewe welcome.
gochakia gose kugenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabo gutubwate gwetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net iri guturigireria na boigo usonje mirubiri yitwa chinse 24 nyaranka nabo gusonje gwetera sesimi yawe yakoboko laptop smart TV iriyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi. Naona ngoma imeshika sana. Lazima nitese. Ndio maana nimeileta studio. Karibu E-Generation Studio. Asante. Walai, ndani kama msukule, niezezeta, zile vitambulisho. Nipete na such kind of love, baby sing unanipenda. E-Generation Studios igoba bwato bukorera ubuya bunabono mbabwate photo studio asura kukibica cingiya cinsera ejo abantu baho baragusunze asama tukare bosyo mbabwate DJ Academy asoko bunduso muzike na wocho ganya cingero cingiya ejo abantu bararengurya mariko mbabwate audio studio ejo egosoka amariyo y'amakironoko nagaiga mwanje are nayo gukora bare live streaming na bwigo mbabwate video shoot asibabwate kamera chingia ejo chigosoka chibice chingia kweli komenta nayo mbabwate sound haya ejo erengia asemesangerekano banyole asenyomberi ya Twin Towers lirongo lya 5 na kabere yani 7th floor ibyo Kishi. Karibu E-Generation. E-Generation Studio aiga utapenda. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Byakigima omwanti omulirya bw'etasene kya Ndizi TV nebiro bindane tokumirana asomorobelyo bwesabaliyo boncherya astura betokumirana no moncherya bw'elitkolerero oyora bekagutumanya amange igoro yo boncherya bwayo mwanti mulyengo kwaligani bene elinde tabutosanga asobwamo bochakabona iga boika omwalya kundi nabakwenda gutobwata sense mwachisi mitandao asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News website www.ndizitv.net ilitirane Frida Kerubo yang tusange ase owa matiyangire libageri gali abene kwaligania omoncherya bwelitkolya lero atumanye aiganga itole na kyakorokwa ende mboncherya kiboli agakora karibu sana. Bwe muna asogo ikare iga asama beta nkurukulisa nyaboke iga gakoro kunya mataro eduke yege koro kuruna pan chafen fittings Kero kende eduke yega ningi kelia konya ekonie bintu kiechibao ebitanda chima sati dining ebi robot sofa set nkoro store na kereza mpele yo kiechibao kelia skia gutumeka chibao igonko ni mora seduke yega nkoni kugere kwa bere ko gutumanye duke yege koro kupruna furnitures akirikendeliye keriga prunanga iri arwete Korana ne chi initials chabana twachorete kuru Prudence na Nancy akekino montrabara kuminga obonchereri oboiga no bwa agomete gunoro mwana mokeiga na wandara kuminga ndigo achagito obonchereri obotomanye ya mwanchori utari bwane lakini obo moiboli bono notore iga twins bono mutenete buna manager ya Okay, kakena ya sense mo yago nko sikiri okorete ne related na bangana yo woncherere Kwalete kose kuru public health ina tikwenyore taso woncherere yo
obonchererio boiga baigore na ubachagete kwarande bakatobogendere kobiri ko gotebinga obonchererio boiga no bomo ibori nabo kora twae background yakaigo ngaigo achakerete ngigo achagete gosaye ko ibori to kanyara ngambo genderete ko ibori tukanyara mbo genderete warabeire lakini mbasi tebe toje bikorosune chibao sana korwa semete na ne semete sana na kija kera bachagete obonchererio bo mwanga kibo achagete Ugaigo gwachage bakorira se miaka 30 lakini leo gwachagete 2013 akiro goteba ngaga iga bachagete 2013 which means nga asinaroro na indi mugwatu bonchirire bonde buno bugo so bonchirire bonga bonchirire buno boiga lakini boroga anao se boso eta unya bosongo okoro kumahogani opposite Falcon bona yakoro Shell akirikendo bobore taone ni dikeribo konye kon tole buna imerango tilo keyboard ebintu byose by'ekinyumba fittings cy'ekinyumba okay ndikyagaruka mu igoro bonde se taone gari bokonye ibintu bune bitanda mu bwateranye byose mukaranga ati amocha senseme ya embassy mu igoro bonchire bondororo etwaro chengali bagandire gaiga anda abantu nabange baraga nyororo abakorutse mu cya Kisumu Homa Bay na babuto kunyaragwa cyarkende tauni bagandi are ngoro garanda na babukire ese tauni ndi arengo lakini bono to gwato bondororo tugataka ko korosiri bagari nani ekero mo igore tega igakerkende e customer yene ntangani na kimwanyorete customer tangani ne no muorende na toleta customer chinde asenge chata bate bintu tokorosiri gane bya ne chifundi chito ne chingia sana arabo gutomanya na no maite korosi bitande bigago se birobo no kubaroseri Njeti maiti korosi lakini bono ngoja korigere ringa nya komanya ntobwata chifundi yao baro bao karajoinari baro bakorosi bao bakoranda bao karakerere ntobwata bafundi bakera ina bakaba korosi sofa set igo mu bwata abwatani akere sector ne bwate abantu bagokora imirimo ororo iga seduke yiga naye bikoro musibati gusaba unchereria baro na baro basibati bakorosi kabise bitande biga ntobwata yomo nabandi bona na basacha yaba kerekende ngakimo konyora chifundi gocha konyora ifundi umete korosi gento bunekige gosoki gento bunekiga kuikamurigirira ngana bwato gomanyigete inu criteria keke rimo gutumika soko nyora chifundi ngotara torasi bakora base baberire gosasi baratarire ngo boli tole customer kiri bashugurikeire kere gento keri bakorire ngo bakongo sol tore before twacha raida okay ebinde biga bimwinde mo korosi ndoche ngambire tofauti ake kubwetkana nasi nabiri ngotara bakorosi ibintu bune biga byekibao kerkinde meteke ya mo gutumika soko korosi bitande bibi togo tumwe matekoro kumahogani no yondo koro kumvule ama ichonse tokorusi Kongo zero korosi Kenya okay kone te ya kurwa Kenya baka Kongo ne sabari entambe kijima ngaki mu akorte mukamanya nga ine supply ne ko supply ra emeteyo korio gotara komanya mange kero gotaka gukore gento bako otaka gutwara ubumanyi na gutaka kumanya mono ngiye kugara ngiye kwera na ngiye kugara chake na ne kiragere ogenderere na ne mitokie bya biragere ogenderere mutu bono twatarire tugatara go Uganda go Kongo tukamanya kiba ikina kiratokona mutachorerete emete ya kawaida ikiagera nganira Kenya na bomoko yenyora raisi mugatebatiga mutumike mahogani gosemule emete ya kawaida totero na chibuluga mti Cyprus abantu bachiangete chikomplent ningo konyora kurwa sabantu bagotebanga nchiringiye go sina bokorosi byagenda byasabika bwango mbiri ko basenga kenta bone ebigango kobera birenga kentambe nane kero kwagurire igobono kwale bira ekikwagurire kerekende mwararo seti ibintu gutumika emete ya kawaida mukara igo kichi customer chiguko na goseni no abanyene mwagurite ibintu mukararanga
mbiri ko baira boya ntu ara roseti na ntu abolete bune cyo gotumia umukabere melingamu ndi arenge ko pali buya akijagara tugataka kugenda isiko komanya emeteme ngao kirikinde njora tabyo mo nchumurigereria obuya bwo kugora tetebe bune getanda akero siri no mote omahogani go semvula omote omahogani go semvule ne indigenous trees emeterie kwa ma ase forest kwa mororo na nini meteme ko chi hadi neme ko mutero kwa gorire gente ke totabana ne gatanda kwa gora igo kware ebire nkora nkomenya kire andege komenya sana na kiye para tu achora tu okay akero kurigirira ne gasoro ngoro gusi abantu mbanche tagutumike ibinde bya mahogani tari mono nabate sana bona lakini bona nali bachakira abandi kero kende nkyo kurigirira keirerete nga abantu gutamanye obuya bwo gutumika ebintu birasi no mote omahogani mbarata kago kutara kumanya ikosema tene nero le menao era rosete kubuya ko gwatete melingamwe mekabiri net cyprus okay ingati mo karbona mwarete mite kurwa sense meri ya Kongo yekira na sense ya Kenya na hiyo kwenda kuoyi ntato minoko ndoi rosenga kiego karayikira naga igasibuna muriga ego toikira reiga takana ro kwenda buoyo le tarega agwetera Uganda oendororo oirana oleta chibao gara chikireiga abafundi bansa goshugurika kororana na kibakoro civic okay akirikinde ikikakenga nana na kige kuira emete yaba gwikira na sense ya Kenya eko brati singa kichiri ya chire kuyo gosekara tu akire sinugo cyari bategere na turire twaganiri kero twaganiri twagani bunabonaiga abe kwira chibiki bere gwipaka isato emanye gwika igwa mukora bamanye mapema nga mutagete oda gose mukora enda gali mwaratara mwarariri gose ukora atokere by the way ukora aborere chinga kichinde nkora aborere lakini tali mono nane nkora genda tole gali twaratara twararora twamanya koreta gose nabo tukubata batu bekere gali batogeta okay ero base okonyoranga customer nera na ile customer yayo konyoranga agokore oda kirikinde inkyora tebe mwabete mukorigereri mukatwara enari nigo so bwambate buri bwange ora akero monte simi toteba nguko ngaimire omwaka ne kibeso chikoganyemete onyore ngateya oko narana koline customer na ndekero ko mwaka na chibesi chaye byakero muko igwanana uko igwanana kwanza na kumwimu bana kero mu igwana rye nabago ikagukwigena era kwegenira bono gende gyosikelia ramba tabi gosera raba tabi nabago okore okay ekero mukurigereria chifundi cheno chinchere chikorosi ebinto nabo igo customer chene kera chikugora ngaki chigukwana igoro ye product limo korosi eba gotebe bintu beto ne byabire danene quality ase bunare yabusi na bugega no barorire sana ibintu bikorosi webiya nane nko bari galitoro mwensi toko bakaribisha mwensi motarege gakuru na furnitures more mwerorere bitobiro arero nane bakamubya okay customer chino ngati mogo chinyora customer cheto mbaro bangote mbaro bangwete para barore bintu byabago kibacha mbaro ba orie customer chirega ogandore to yonde igo na utoba create akirikinde ngo kora mora advertisement asichense mo cha social media maybe bado ntora ikakora gabu lakini bona so WhatsApp arango kora to lakini social media chinde bado okay iko kirikinde ngakia magori yebinte byare ekero kombe anali arosiri ne mitebune yakawede melingamo amagori aya nari igorake lakini okukwana nkoro okwana nkoro no kuigwana ne customer mwaigwana buya nari igorake ko benete ya kawaida ndi yako gerara ari igoro ase toko rusi chibao transport cost quality yomote na ebibinde bons na production cost kirikinde asokoranda chibaye chiga ningi kirimo gutumika estima ya kawaida gose technology kirimo gutumika estima togotumia net machine to wat machine chake raima serichi chogo karakere bento archivao to wat ban estima na togotumia zeme yo korando mate technology ne konya gukina
naende konyorore ng'ana ilu technology ino kunya koya advance perpende kora tuira ni mai ga ke go to manyinga machine kelimu achakirite mugakina gocha etu achakirite asokorana no koboko eri ya kawaida ya kare lakini bona ganto gwate machine gotumia stima nero to gotumia koranda perpende ngiora kwanero buya bwe technology ase technology enya ase ubonchirele goida technology ni atokonyere sana ase ngencho kunyara tore goiterania gaseye bwango kobwa kora binalirikane to agatumire toteberande yo koboko kwira yarengegeka korosino ne baye lakini bono igankwira tore gekegeke ase ncho gotumire stie be machine ya stima go korosie bichibai kwira tore ngatien ke ntetu gwaterega mutarasoso mutimo komo keiga to kwira nanta betosanga mange ndimo no sana umwanchi umurigereria nigo togente gusanga imyomoro biri besabali yo bonchereria asagente gusanga no monchereria nyaboke kora sensene yiga ya embassy oyo gendete gutumanya igoro yo bokoreri bwabo kundi umwanchi umurigereria tarasoso mutimo komo keiga to skatani yarangwira ntarasege keke kerebusyo elinde tobeto gusanga Ndizi TV obwansu bwomugusi omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebere naine bono onye kendegia korekanire asekenyuru kiao ekiotagete utumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime ayumwanju wegetasini kya Ndizi TV nabogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligireria na wigo usonje mirubiri yitwa chinsemero ngebere nenye nyaranka nabo gusonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso bw'omugusi Ndizi TV obwansu bw'omugusi Angwariye ningesikika asentunda ya kabiri chinga kutaganta gusanga imyomoro biri obwesabali iyo bonchereria abaka ndo tubate sense mwachiche mitandao Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, website www.ndizitv.net kwenda kwenye tutaraso asumutima komokego ntwa batukuligereria egati y'ebintu biri bigotumekwa ase eduke yega ya Pruna Furnitures erinda kweneka nga babiri bakorosia ebitanda ebirogo chimesa n'ebintu ebirebe tokora asense media tanganinga gotumeka bare emete ya mahogany gosemvule iyo kurukura chinse chicesiko naboigo yabakegwikiranaga ga sense media erinda kweneka nga nkorosi bare ebintu ebikorende ntoka ntiko manyanga ndinto kibiri naende bagotumeka ase okorosia ebintu ebigabakoni nabokora tomanya list mpinto kibiri mogotumeka naende apart from chibao chiri cha mahogany gosemvule Ntowata chi machine togotumia kune sandpaper center lakini cho wake sandpaper towate rota ni yoko weka maridadi kunaga amaridadi ntowate chi jigsaw screw towate jigsaw towate jikram ne chi machine tunde ase minto una chirangi byo waka towate erangi korokulaito towate chikorokushela towate chikorokudak hop towate mahogany stain bullet stain towate nene smart ne chi screw ne minto bende okay
aha ase binte bikwa bere ko kwanera make ntwarira bukare nga emetero nko ruchinse chese ko moko rustima tina biro bino moko rusiko ruchinse chese ko sina Kenya ga moko gara bino to kura ga Kenya ke ebibionse no bere Kenya chiba uchoka na chitoko rusenti chese ko ngai moko binyora ni ga embassy town mocho Nairobi Mombasa ko binyora tole Mombasa mocho Nairobi ko binyora tole na Busongo okay ekero kurigereria ga iga ase o mocho ga embassy akekende ni no mulka moko ni bintu bone biga gusimo bwate abanchire bande bakoni bintu bone biga abanchire bande baroro lakini bono bintu bwate bintu bire unique yakaiwo asengi chiti design tokoros nechi baucho gutumia akekende baranyarenga oyo gocha kugure bintu biga obere ka gutaraga lese mitanda oro ligento bya komogokia obaletere design lakini na kimo gukora mwanyoranga mabere mo gwikirania amagane ye customer nto bwata chi fundi chi bwate skill chaigoro na nenkwetera tole YouTube Facebook ebinkwetera baroro ko gendera skills chiabo aso korosi bona kende gon skill yo toretera na boto korosi okay igo design yende sinta getera bongo chambaretera mondo se abe korosi nto bwata mo chando ndo wense na design yo tai okay akiri ko yele kero monta chiro gulire product atebe bunemesa atagitemo mu bugulire mo ikere nyomba mwaye kerkende ngokora muri deliveries a deliveries ntoranza gokora lakini bono monto manyene nero kuirera ntora ikera se gokora deliveries lakini nto bwate omo pango bo wekagabo ama tukayale moto bwango okay akora tetebingo chi types y'ibintu birimo korose ngorosa assistance moye bitana nto bwate kere bitana nto bwate bitanda 5x6 4x6 6x6 to bwate ne bitanda bya bara ne chi double deck Johnson Groston assistance moye chi mesanto bwate chi mesachi coffee table to bwate ne chi dining na coffee stools na dining seats nto bwate Groston ne sofa okay ndeterende tutare mase mo metra butura beto gukwanere bintebyo wanche muri eta maitinga dining table nereri na meseri ya kawaida neri yeye na butokora atara ora tora kinga ekenga kige korokwa egasia enkere kieke elindo mwancho murigereria abe gakomanya kora tuchakiringo kurwa sensemendo kinga mubangete binde biga sensemeyo koraga ne chimese chioka okay aha Eiga nseme yiga chimese chikoro ku coffee table ne coffee stools chigana bogo tumia koragere na bogo tumia kobeka sitting room na bogo tumia uno konywe chai coffee tables aha kero nga kimo bibangete ibo obuya bwoko bange ebinte bibya inega mboro byoko obuya bwoko banga yanko ikore ko binywara bwango na nenkoro role bwange design yo tagete aseverete display ne ya muhimu asebonserera ya wese aha tuchenga seseme yiga ndochenga ebintu mbire gaiga metinga kibikoro kuna boko manyo mwancho murigereria naro enseme yiga ne ya chi dining to wata dining tables to wata dining seats une yiga ne dining table ne dining seats enseme yiga ne ye enda ensomo yokoragere okay nindo cha aka material kale gaiga timetiko senko apa kuko gakwanera ritwa batogo chaka aka material kale gaiga akabekira se dining seat aha kora gakwanera akakangara kiaka na ndenga asia energy eyumba na cheche chikoro kuchisita sigega no abantu bawisaransa nande chire ga soft ya sengencho abantu babe comfortable wisaransa lakini tari rasme be material yega naboko tare material kale ndio tagete twakorose nero okay chi material chigana chiro chinga imogo chinyora echigango chinyora tole mone togo chinyora town ya Busongo okay imobate duka specific mogo chimoyi wesem nto echiduka nchiroro chinyinge lakini ende yonsi elio konyora ge kana boko gende yonyorete bwati boko gende next na boko nyora bwati okay mbiye kiborororo osimbiye ki umwanchi muri yari arabe gakonyora ekera arabe gakugura ebintu kurwa seduke yiga obu yaborororo mbolinga nto watali golire discount nande ebintu byeito ngodumu bire garo kwa golire ngento tatabe kune coffee table yiga kwagora igo kwali ebire asense moye coffee table tatabe ne dining yiga kwagora ko last year igo kwali ebire sebe nale bono kwagendera mutu okay aha ebuna boncherire bonde bwensi nkonyorore challenges akirikende inubuna aseduke yiga ya prona challenges kichiri moko nyora
ti challenge ni chirororo nkenke lakini chiritwanyorire muno nilio konyora chiba uchinyinge nchiri gwika kuma buya wono kwanyora chance rekolete shida ake yunero twanyorire so fast ti challenge nene atobirzo kora matuka mange kegera gwateba nga estima ngotumika muri estima atimetiri estima ko genda ngonyora muri chi delay sasa korose bintu bino ya delay sinchirororo ne challenge ndeneva ne estima kero ya chire chi machine chinde chiton chirororo konyora chiko yikere machine estima ko genda na koirana bono konyora ejunere challenge to wata sense mo estima na delay singo cha chirororo cha bora se customer kere estima ya chira senyo chobono bila stima to gokara kende yonse ngoba ko gwendera nganko bwetera na muri ne chifundi magaiga ndo chinga se bintu byo store kiri mwanchi muri gerera finished product atumije sinaroro chifundi chirororo turatare turarigerere naro ngakibago kore gasi yabo wosina sanga umokoro simo menya korete product kerete no tokora seriga insaiga no tokora seriga iga gose iga ari moinari korosa baruka gochiorora iga mwancho morigere ryararorana na kibinte bitogukwanera nawo bikorose gukurwa sense meyiga erinda manya ngaki etari egento kiri atagete nabago chanyoro gokoreria rose rigugaiga baseye bara okara tumanyanga abuna sense meyiga bono ngaske bago para tote banga kurunsa gali gasnero bago para na giuruga iganki bago chabakororo iga yabona buna moro chabega ne chifundi cheito iga yabuna gaiga no koroseria chisite chiche birogo twata bachi dining no chikoroseri uwe iga bose ko gotaka gentu kendi gyonse bunege tanda na bokoroseri uwe iga yabona no bago chibakorera atutebe buna bone kirugo ikigagia dining cyabwatanira gukora insegari inkibago chabage korera ensemete finishing wacha yakoreru chisita chiri bune igera gaiga nere wacha yawe kugaiga e material bune igere gari na chichigo cha charosali kugaiga cyabekwa ebono kyabe finished product iba bantu barororo barabu specifically barega igase ogokora finishing to babwate bonse abo abo gokora finishing abo gochaka buna kere kero kigo gochaka mbaka buna gekora to bwata kero muntu ogo perform ga igo dari monto yo moko kero sibaka kiera twarora the end product ekero kurigereria amaguriye ibintu ngo cyara ikara change tumete ino nabora nyarega mobwate chi customer chino chiri kinalete ligorindiro standard kinalete atatebo na mwachire ko igo sine chibao anyale ngali gorire onchirire karakene ngakimo chimwakara chi customer chino anchitama chi customer to bwate to tebambuye muno chi customer to bwate ngwere ngo understand bali kero bachiri gana bato kubatebe ngatwanyolete ligorire amentire kero to abatebiri ya mentire nabo bakuwancha bayigwa bora nabo bakuru chibas chiri cha ligorire litotagete kero ya mentire kero kende ngo update more chi customer chino ngaya chi product chi twalete tera undeye atoisa wake sabu yaito oikatora mentally ligori yake nko bata bitore na nenko manyabare nkwere nko understand bali abo bago kero banyolije igo na ni mama itebona buno chumi sayere nko understand bali banchera na nili bori akrekena matuka bosio nkai moganete goikerana tota kuigora chi branch chinde chinyinge na expand biashara yiga ko chinse mo chinyinge na komeka abantu bamanyenga biashara beito nebiyabire na de tubate bintebia toko bakaribisha sana indo chinge metungi nerere gaiga timetie nerimo kugorire erangi ekero mwakorire kwitumika ngai mo cha moira eye iganto kongo chato ene yo gotumia korosi ichi enye gotwara chirangi kero ya elire na bobono tokoneria abantu bagoti kubeka amache bali meja lina amache bagocha babeka igongo chimole mwara yoni mobwati west ndeya nkonyorore nga amasene na rororo konyora kurukurwe kero mukoranda chibao naro atimeki naro ngai chi product chi kurororo ngai muko chamwachira amaseni n'abantongo cyabare bagora kuna bali batugete chingoko mwana mwana batugete chingoko na bago cyabagora bochigo chibekera abuna butwanya je customer chine chinyinde angira te yo monchire lyo risko oso monchu muri lyo risko gali obwatokoganya ko gocha kugore product koroga iga prona
Ayo ntona mwatebi gigano ka ase bintu byose bikibao nande karibu sana ase ngenje bintu bine bigodumu kero kwagurire kwa revire ne bintu bya karibu sana okora torichi discount na. Okay, inunga tumukorite ni chi customer cheno anye customer yacha rero yagora guse ne coffee table ande twaruko gani maambio gocha kugora guse ne dining table. Igorire to naliri ko ba iko bamusa mono ono kerori igoriyo ko matebe gento cyo nani nkorora ebintu bito byose ne bekibao tali una biri binde bikoro sibusiko gali ne chibord bacha bagote ne chibao ebintu bito ne chibao nani bonekero montaro liri ne gente kiya ngote mare sana atakeira ne asayu akikora twarike ni customer cyo. Okay, kirikindi njora tebi abonchuri byambare bari siko gali maybe bakonye ebintu bitari quality ngiya njora abatebi elindo kwaniki ngobonchuri bwabongo gendera boli bari bonsi bakonye ibintu bitari bye quality chingiya toko basaba boroseri abantu bane ibintu bye quality chingiya nani nabo mokonyora chi customer chinyinge kera lituko. Okay, abantu bango cyabali nka chifundi ne chinkora sana atimeti numwanya ko ewe order modile customer chera abarete mbero nabora nyere mate bintu birora birachangire modile koko wikiranye maganye ye customer kerekene ngati ko handle situation n'icyo. So far ntuntoranyora shida asaba chifundi sana bali bakora ase ngintu notolega na barobuchi chinza chinyenge ayo togocha kagara chidile chaba sana nestima kogenda estima nero muchano mwanene na kekara chifundi chia delay na barobono bakanyara gukora gasi ase ngintu stima te. Okay, ndiye bona sana se kusangana inte bimano sana umwanchi muri ele ko bere ko gusangana inte ko toga chage to moroberiga wikabona toikiro mwailio nabasemere ko nona kwa bere go kwemanya amange gwetera omonserere bwe lifuria ko umwanchi muri gwekira gabo nango ikira omwailio go kumurikira omoroberiga tumera ne litkolinde astra beto kumerana no monchireri onde elinde gusanga ase obwa meritere ne Frida Kerubo enda gutwara ubulirire bye ni Gitaseni Kyandize TV. Ndizi TV obwansu bw'omuguzi. Kisii Family Medical Center ni nyagatari yekerero iyo kurobokoreri au iryo koenekeria afyenkia nguru barobokoreri buno kori ngorwa maiso na koena nebirore kurigereria maino obokoreri bwe laboratory mbabwate duka ya mariogo boigongo kora bare physiotherapy ngwanchira bare insurance ko bwatya NHIF Minute Liason Group Madson Group KCB area ya Cooperative Bank Teacher Service Commission CIC Insurance, National Police was a prison, GA Insurance, Resolution Insurance, MTBA, Trident Insurance, na Boygo Star Discovery Insurance. Nigo bago toka Samagacha New Sansoram barabara nestejene ne yechigari egoroba entangani. Asamanke bakre simi wetrase namba 0758770764. Kisii Family Medical Center, your health, our responsibility. Gusii Urban Blaze omugaso obona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imeagusi Urban Blaze #ekebembeli